Bismillahirrahmanirrahim. Bukit miga ba indra arih muligo sideh kenan ji putren atia bumo ji pedang muceh ji tamang kedeh ba raja payung ampun mengkuta raja cut putih muligo sideh katrolun putren ji no puan alam cuba nu puceh hitam ngan putih kamo musuun yo nyancut indra seut le muceh jino hayware tadenga ulun raja hamirah lam gelap di side hai bungong putih putebiat langsung lambu bebuso hamirah te hati ji sedih ingat ke untung ulun meligo sampole kede jarongan butih kajibuh pasung sama tengah lun sinan ji pe sangat tajai han leso junjung dalam meligo inang dro side jikalan meceh nyan judo payung muka menghadap ratnongan rade yo nyata sereh di dalam jantung jikalan judo yang taji gasih jarongan butih kakenang pasung Jiu meligo kan lady side tempat dra meceh side di gampung cut putra banle kasede habe ji pok binte jikli meong anak dengan masinan kate bago geire di dalam jantung raja hamirah jinolon puceh jikalan kedeh meligo gedung anak ji putra dua dro sideh inang ji nyan pih kena ka langsung dengan meligo siga kahabe cukup tan sedih sengkolam jantung rebah le pangsa nasinan kate sang kahabe nyawang kajitren gumaran tapa hingga plung kede ba indra arif ditanyang langsung ampun tuanku hamirah sideh pangsan kate nyawang sang kalun jikalan putra anak dra meceh yang kejadi ji pangsan le langsung indra jo ubat bak sahabat arif tajak bo kede ubatnya langsung gumiran tapa gisale kede hamirah te ubat dipecum Raja hamirah hingga kapule jing yang lam kedeh bak judo payung wahai cut putra gataro sedih putra cut putih kena terus langsung dengan meligo nyoho kahabe kan lady side di nanggro gampung putra suut le ngan hati sedih melapih-lapih ia mata jitren menghum hai raja hanjen lun puceh menongan medeh di luntan mufum tuanku pakan merantai habe jarongan beteh pakan mepasung gumiran tapa seoleh muceh hai pocut putih panero pasung yang ke senjata pedang dengan kre yang ke cut putih baringan rincung yang ke senjata gebadi side genak pehabe kamonyo bandum pakan cut putra lako pejaye sidumno areh di raja payung gumiran tapa menanji peceh metamah sedeh narit mesinggung kariman benti hati jih pede jibuh ngan renteh narit mepantun bukan le sayang awan melapeh hitam ngan putih mususun-susun watelun ingat hatelun sedih podu kajae kakenang kangkung bukan le sayang tilam tika kakenang tireh wate ujen tren wahai podu yang talun gase pajan lam kede tawa u gampung bukan le sayang selindang putih kabe kabineh ikat ke ayun bak meno kamo kajae balik dro kedeh kutop ngan rincung sarat tumbuk dro cut putra putih
Sara merintih jino meranggung gumiran tapa seut le sidih boh bek le sedih hai bungong tanjung balik tak subra hai jumpa putih sit ono habis nasib ngan untung saraji kenyan gumiran arif hamirah mucih jicok le langsung lambu he busa pasolam kedih sinanji peeh di dalam kurung duduk habanyo sino silapih mengisah kedih rakyat yang kaplung kaya aduanan belangan rangkileh kesalun tuleh mesambung-sambung buhulun tuka banjangan barih mangata pilih lepiangan tudung awai meria dudo je sage awai mati dudo mati rakyat yang kaplung yuh masa dileh laju dikaje bandum jigisa raja katalu katru lambu be anali lage katalu basa jiplung jinak wa unang gro dileh jina jabrithe barakan dumna tetap ni baplung bandum merere mudile melumba-lumba yang kawai kuda pisah boh lage yo masa wate jipo istana yang nyanpi bandum jiplung jikaje ji jabrite kede baraja sama dengarat kamu po ule renopi sedera depi gila Ratno ia mata ile merere Rade gua ule tumbuk fa Yuh nyan jipiyo jipegah lage Modile dile bak pegah ba Pakan kang kawa rakan panghule Lun kalan lage raja kahana Rakan yang banwa seut le tente Tak merere dengan ia mata Alah rakan berkatru bakwate Tanyo kamale katalu gaza Raja getanyo karuh lambu be Saleh pi padek nyawang keluar Kamu pelung bandum mekaje Medile-dile takut binasa Sedangkan raja yang na elime Hasil jitipe li sahabat Indra Pulam getanya sabo yang dunge jipoh ngan kaya pika memada urang yang gisa memada dile seole mehe urang yang teka kamo di sidih pisah boh lage anajan methe gada istana kamo mekawai sabe jibwate amalam tente jipelam hawa Dengan cut putra siga geban lengan asa jure denda yang dumna kamonya meplung kena merere kena jabrite kedih bak raja untungan gata pika metente gata ken lage kata lu raja kebit budiman letan ilme kemah jitipe nyan raja raya Raja getanyo le urang male apa dumna dile kage prangkuta hana tom talu musabah wate an eso tipe barang ri raja niba uronyo baru ulun the kebita male budiman indra Raja getanyo karuh lambu be jino pualage tacok kunira seut le mentro sidro mentente yang na eleme ngan bijaksana jino syedara hana lilage batat meribe tanyo melaksa han hasi tacok raja lambu be Han eta tipe budiman indra sika awai kon yo masa dile kabeh lun brithe barog raja
Budiman Indra letan elime akhewate tanya binasa jino gerasa pakriyang male karulam bube halim gisa dengan meligo pih gadah ente putra pih balhe anu dengan mahana solain menan pelage sitka metente budiman Indra letan saketi dengan eleme meribe lage akai bicara yang gata tak lo katro bawate mengata lage cok pulang raja dengan meligo putra lombal he raja lambu be beli sengsara menanti mentro jipegah lage maanggu ule bak rakyat dunah sinyak tok tepung bak lusung batek sayang tan ale kabekah dua bandira putih tarik metenteh jejak merere bukit megah